Fingra mér finnst nú en tárum taki tóta að sjá þarna hurðar baki. Í staðarskála er eldjárnið orðið úti í horni rétt við borðið. Hvar langferða bílstjórar lúnir sig hýla og leiðsögu mennirnir vömbina kýla með keti og káli og agnar örðu af ástar pungonum, gömlu og hörðu. Já, illt að sitja og södra vont kaffi, sjálfan með tóta í því líku straffi.